There ni pai ke barni Assam Assembly along Ningkan suri hinira inquire ke thom pen inquire pli Ningkan apharman Assam budget session kepangcheng pon Assam Assembly pen labangso budget session lake there ni pai ke pen chengpon si jangme chiklo ni pai pho an Assembly along chingwai chingsai padopon po Assam Governor Gulabchan Kataria hin pen labangso budget session pangcheng pon lo alang li governor ar pudeng det pen ke chengsi Assam Assembly along kachepahem phupon a session ikpo Labangso Ningkan suri hinira inquire ke thoma apharman Assam Assembly budget session along Finance Minister Ajanta Niyoka hin pensi there ni phai kre trok arni Assam government atum Ningkan suri hinira inquire ke thom lapen inquire pli apharman a budget Assembly along ke paklang padopon po Labangso budget session ni kre pli ang bongsi jethan chimun ke pajut padopon po Labangso budget session ang bong governor hin pen lamthi paklang etlo pulo tangte Assam government hin pen penangana kimi aron satami paklang ponpo la solo Assam Public Safety Measures Enforcement Bill 2023 the Assam Science and Technology University Amendment Bill 2023 satami paklang ponpo Assam Legislative Assembly Speaker Biswajit Maria Hinpen Assembly along rara tum kache toydun MLA ke do anaphan setami labangso budget session along kache tong dun pen mi phun me et lapening samjin pen ke pachun ponalong kachera pache to dun jia phansi chuning ripon lo lasin non editum karbiang long lapen west karbiang long pen setami kache toydun MLA bang pridolo alang le tuma hinpen ame thanga hawara phan kopi kosona ke raptong labangso budget session along ke hang ke padu dun lo ne Labangke mo ke bangjilang arnisi chini ponpo News Desk report Karbiang Long Live